Le grand serpent de Adrien Parlange. Réveillé de bon matin par une légère secousse qui lui soulève la tête, un petit garçon découvre sous son oreiller la pointe de la queue d'un serpent. Il suit ses ondulations et découvre son corps immense enlaçant les meubles du couloir, si parfaitement immobile qu'il paraît endormi. Il le pince fort entre ses doigts. Aussitôt, il entend par la fenêtre entr'ouverte un long cri qui semble venir d'au-dehors de la ville, d'au-delà des collines, d'un autre pays peut-être. Il grimpe alors à la fenêtre et suit les courbes du serpent jusqu'au fond du jardin. De l'autre côté du mur, la ligne sinueuse du serpent continue sur les trottoirs de la ville. Alors qu'il s'éloigne de chez lui et que la pluie se met à tomber, le garçon ne se décourage pas et continue d'avancer. Les tours et détours du serpent le mènent en dehors de la ville. Plus tard, il s'aventure dans les bois pour la première fois. Et tandis que la journée s'achève, il s'enfonce toujours plus profondément dans la forêt. À la nuit tombée, quand l'obscurité l'empêche de continuer, il se trouve un abri où dormir. Au lever du jour, le garçon reprend sa route. Il arrive à l'entrée d'une caverne dans laquelle s'engouffre le corps du serpent. Il y entre à petits pas. Au fond de la galerie obscure, l'enfant trébuche et se retrouve enfin nez à nez avec le serpent. « C'est moi qui t'ai pincé !» laisse échapper le garçon rouge et confus. Le serpent ouvre de grands yeux, approche lentement sa tête près du visage de l'enfant, la penche d'un côté, puis de l'autre, se racle la gorge et dit « Ce n'est pas grave, je suis bien trop heureux d'avoir de la visite pour t'en vouloir. Jamais personne n'est venu jusqu'ici et le temps m'a paru si long, à moi qui vis seul, sans aucune compagnie. »« Au contraire, répond le garçon, tu es très entouré. » Le serpent ouvre des yeux plus grands encore. « Du fond de mon trou, je ressens des coudes, des caresses, des chatouilles, mais je ne sais rien de ma place dans le monde. Raconte-moi. » Loin d'ici, tu réunis deux amoureux sur le trottoir d'une ville indifférente. Tu protèges une herbe fragile du pas des passants. Tu abrites une jeune femme de la pluie. Tu soutiens la tête d'un voyageur endormi. Tu recueilles, sans le casser, un œuf tombé de son nid. Tu permets au lapin de traverser sans danger une rivière. Tu protèges une souris d'une nuée d'oiseaux en colère, et ces oiseaux en colère d'une meute de loups enragés. Enfin, tout près d'ici, tu es la couche douillette d'un renard endormi. À la fin du récit du garçon, c'est par un sourire immense, un sourire à sa mesure, que lui répond le serpent. Il ne se sent plus seul tout à coup. Avant de partir, pour finir de le rassurer,
Le garçon lui dit, « Quand je croiserai ton chemin, je tracerai sur ta peau, du bout du doigt, une croix pour te dire « Je suis là ».